Kemasan gumi gawat ci kenang gending. Yéh, men kéngkén cara beli? Sing cinget man tugas uling dané jero klian. Tugas itu? Tugasé jani kéngkén iraga mengamankan wates désa dini. Wates amanan, wates ngoyong apa amanan? Maksud ya? Wates sing ngoyong, wates sing udah aman tuh, Bib. Maksudné masan gumi Grubug kéné pang sing ada nak jauh-jauh liwat mai ka penepi siring désa tawang ki. Oh, pang sing yén ada pendatang awak. Oh, pembuin jani masan virus anu nona tuh. Rexona tuh. Apa Rexona? Corona. Ah, corona tuh. Tuh, ah, benar. Pang sing awak nak mecelep. Tuh, mau eneng jani empat jani di penepi siring tawang ki. Oh, empat jani pang sing ada liwat. Pang sing ada liwat. Di kenang gending di tengah alas. Yé, ulian Grubug ki apa kéngkén bener né? Liangé alih. Kéngkén masan gumi Grubug liang ci mau badeng tuh. Yé, kéngkén Pak abi munyin pemerintah, é. Kéngkén munyin pemerintah, é. Yé, yén munyin pemerintah, é. Do stres ngentongan Covid, alih masih ané madan liang. Sangkan liangé menék ané madan imun. Oh, liang alih. Au. Asal ada li, liang. Li apa? Misi li mana tuh? Li apa? Li. Li. Li misi ulu. Li ada. Benyol lagi. Nih, dini penepi siring. Ini, ini ada tingking, ada. Ah, apa ya patut nih, nih, anggon ngempat tang berang ya jani. Sewah ajak beraya pengkung-pengkung. Maksud beli nih pengkung? Besing ba pesu nu masih menjelawat. Nyén orin beli nak. Oh iya, udah bikin bangunan nih, main pes anggon dia maman. Yang ngadén man pes kan man penyakit. Yé. Nah, orang makanya imbauan pemerintah di rumah aja kan gitu. Di rumah aja. Ah, presiden masih ngeraosang bekerja dari rumah, belajar dari rumah, beribadah masih dari rumah. Men jani ada lantas anak ané madan olahraga keluar rumah penting berkepenting tuh ada ané. Nah, tadi olahraga cuma. Oh, tadi olahraga rumah. Dur pelangkan tadi olahraga kéngkén. Wah. Aja yo, jani gumi baluh. Nah, nah, pasang, pasang mana? Nih, kéngkén jani cara nih masang anu pengempet jalan nih. Dong cang masih paling. Nih, bating ke kéné ke dini tuh. Nah, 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 kéngkén. Yén ting, yén ting tuh kan sing penting tuh nih kan nganggo simbol kan, Bah. Ini masan gumi Grubug ngitung simbol. Yé sajan men kéngkén jani aéng beli ngaé pengempet jalan yén mula ba sing tegas ané madan pemerintah, yén mula sing tegas ané madan pemerintah désa ataupun pemerintah désa adat. Hah? Sing ja bakal ngidang ujian. Angkat tetep bakal ada nama celap. Wah, munyin ci cara mahasiswa hukum kan. Wah, noh kadén beli cang. Mahasiswa sing ngidang wisuda jadi doang. Kanuang cang sidang online lah. Nih pasang tuh. Yang penting jani kerjasama aja masyarakat jaga ané madan perbatasan pang sing liwat mentas kawak, pang sing bang penyakit ané madan mecelep. Né apa adané mecelep mai ke Désa Larang né pang sida masih nganggo né madan né tuh. Hah? Kasmer. Apa? Masker, masker. Aduh, ah, masker. Begitu né teka mai ke Désa Larang, limané pang mesemprot ban dispenser. Disinfektan. Ah. Anu tuh, sanitasi. Ah, sanitizer. Aduh, otak cangé mono aja beli otak gitu. Kéwala né pang bisa artiné raga majaga-jaga bareng kéngkén. Dan malu beli sing ngidang nyaluk masker. Bas lingah bungut eh. Ya. Nah, jani ini carané. Kéngkén. Ci ngalih bin né pemelet jalan. Hah? Oh, beli majaga dini. Ah, saja kita ambil. Sambil ci ngalih né madan pengumah lima sanitizer tuh. Sanitizer, ah, ambil cang orin braya-braya makejang. Pengarang braya, eh. Abang masih raga masker mai liun. Apa nah saja? Belum jalan cuma lu. Nah, dap-dap itu. Ya. Yuk. Duh. Kéné tugas dadi pengayah pang sida nyaga né madan désa né. Lan da nyeneng iraga dadi apa adané, masyarakat bengkung pang da nyeneng sangkaning raga mawastu Grubug gumi lantas. Cicing bedak poléng atuh. Pipis sing ngelah. Anak gelem nagih ke dokter. Nah, stres. Ija man alih pipis kéné iba pecat jani buka kéné. Aduh, paling melah ini ke balian kena bepanané balian cak pasti segar percaya ya Betara. Hah, ya dah. Iya, ya, Mak Mariana. Bok udah. Kuda jam kita majalan. Tuh ada, nah tuh majaga. Main sembako sini. Main sembako, main di sembako lu nih. Wah! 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 Oyong, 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 oyong. Baka kija né? Bang ngedum sembako. Apa ngedum sembako? Men? Pak lagi ijo. Bisa tahu bukan? Ah, sing dadi Pak macelep mai. Yeh. Uda sing dadi no ke masyarakat. Pak sing nawang masan anu, gumi genting né. Kena kerupuk. Hei. Apa, eh? Eh, ulian musim genting né, Cang, mai. Wah, musim genting mai apa? Ya, Pak. Eh, panak cang gelem cang kali balian mai. Gelem pengen panak ai. Batuk. Oh. Pilek. Oh. Tenggorokan sakit. Oh. Kebus. Wah. Tuh kena penyakit nona tuh. Apa nona? Nih, jani heboh tuh. Hah? Corona, apa tuh? Corona. Oh, corona. Oh. Wih. Wah, melah, Pak, kena bisa, Pak, nih. Kasal begejala misi kebus, misi kokoan, misi pilek, yadin bin misi sesak. Tuh jag begejala tuh. Ah, beserem. Kena cetik tuh, kena cetik tuh. Wah. Bukan ngalih balian mai. Cetik, cetik. Eh, jani sing ada nu nak nganggon pengliak-pengliak gitu, bu nak gumi jani kena penyakit uling Cina, kan, Pak, nih? Bah, eh, Pak, tiang nak sugih di gumi Pisaga. Eh, tiang nak sugih ditu makan tiang mai ke ngalih balian. Wah, kéné goban sugih mabungut. Kéné, kéné, nah, Pak. Pang alo, Pak, nah. Iya, kan jaga jarak, né, né. Enggak, pang alo kéné kan, pang énggal tiang mang pang P50, bang tiang lewat. Muntung kan, kéngkén. Aduh, tiang sing dadi mau P50-50, Pak. Honor tiang kan 100 nih. Oh, nah. 50 lu bayar, bin samas, dorinan. Dan malu. Kéngkén. Pak kaki aja nih. Kurang si balian. Balian? Ah. Balian, alih Pak mai gitu. Aja. Kalau kéné tiang nak sing masih bani kendane jero balian nomang pasien. Ah. Ini carane. Kéngkén. Mapan Pak sing memasker, nang masuk ke désa mai aturné ketat. Pak harus nganggon masker. Pak nganggon masker. Kéngkén masker bungut waké bentuk kéné. Wah, ini Pak harus nganggon Pak masker dan Pak harus semprot yang nih. Pak harus mesemprot, Pak, nih. Pak harus mesemprot, Pak, nih. Kéngkén ngejoh mai, mai. Kemudian kedis timpal semprot-semprot. Saluk malu masker, Pak, maro Pak dadi liwat, mai. Men, keras aman, Bang. Pergina sing bisa mekamen ini. Modal kuangan. Tuh, Bang. Nah, yang gitu, jani Pak ke ngalih balian, dadi Pak liwat, kalau sing dadi makelo-makelo. Oh, sing dadi makelo-makelo. Ah, tetap jaga jarak, social distancing, physical distancing. Ingatang minyak ke di jero-jero balian, umah lima ban sabun, yen lima hand sanitizer. Mau belanja di ini saya nih. Mau belanja Pak sing dadi. Oh gitu. Wow. Oh, langsung ke umah balian ya. Langsung ke umah balian sing dadi Pak Kijo. Oh, oke. Nah, jalan, jalan. Ah, sama gitu. Sing perlu 50 nih. Ya, sekali 50-50 kan, bro. Nah, yang penting gua balik ke balian nih, yang 50. Eh, wah, aja. Bengkong. Aduh, kéné aduh. Siapa kedék? Siapa kedék? Gimana? Malam dulu sana sini dia jaga-jaga cilung gitu. Senang ngorong jadi ciri tu, jangan ada gaya jadi di balian jadi cerita. Aduh, ya nak nanti. Yén ya déné teka ring di jaba cicing ngomong. Swastiastu, Kak. Kén ada nak tangkil tumbén mai. Apa kali? Eh, apa, apa, eh. Ngajak balian, ah, eh. Sing lasur singgih, nih. Sugera ku. Bas bin ku. Balian bin ku, besik-besik, nah. Nggih, sira jadi, Kak. Yang penting sakti. Oh, kéngkén. Pirang tiang ngerti jero balian sakti. Nah, panak tiang gelem, nih. Tiang ngai ngalih tamu. Oh, gelem panak, eh. Ah, ayo, oh, gelem panak tuh kamai apa? Ih, nak kena cedik. Kena padik. Cedik. Lo nak ba mabalian nang lélé sising kena padik kéngkén ajak lengoh pajak kau tu. Ba mabalian nang lélé tau. Kena andik. Oh, kena cedik orto, nah bener, nah, ajak kena padik lélé, mabalian sih kena padik. Ya bener, pelih. Oh, kena cedik, anaké gitu. Kéngkén gelem nih. Oh, batuk. Oh, batuk. Pilek. Wah, éngésan. Pilek. Eh, itu apa benar éngésan? Batuk ya pilek. Oh. Eh, Kerongkong kolong né sakit. Tongos kok bisi dokter ke di rumah sakit ditu apa? Ke rumah sakit, berarti kan kena cetik. Dah, kalau bakal mai jak kayak kéngkén pang majalan. Sing, sing, sing. Pang, pang. Berarti sing ada cetik tuh. Nah, kena aja nih, kena aja nih, pang payu kan balian mau belanja nih, kena aja. Pang jalan sekali, sekali. Ya kena, bawa padong kali ini jauh rumah ini. Tambah, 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 anterin deh, anterin. Nah, malu. Adi mati pasap nih. Mati pasap nih ya. Sing lah modal sama dia. Adi lulu isi pasap nih. Wah, pengayah aja lulu aja nih pasap nang balian nih, bung, man aja kene. Oh, yang kene balian abal-abal ya. Ah, kalau sing abal-abal seken. Oh, seken nih. Nih, anu, nih lontar nih matinya. Di mana nunya lontar? Sang Hyang Canang Brek. Nah, nak ora canang lungsur tuh nah. Kéngkén ini, nak cerita nih. Oh, gitu. Oh. Wéh, ini nih. Wéh, belum. Belum. Dia menyam, bes banget. Bes apa? Aduh, belum, bes banget. Wéh, belum, gitu. Tuh ada cuma mikir, udah apa mikir? Kayak tuh minta kau. Tuh ada buku tunjuk kan? Hijau. Marah, Bung. Apa hijau? Udah dah, belum. Saya udah. Ya, belum lama. Wah, kok tak teko lagi. Tahu bukan? Udah yang main. Ada jero balian. Bung Dian, Bang. Mesemprot men kene, Bang. Apa yang mesemprot di dalam penyakit yo? Bolat man ngecek ke rapid test tuh. Tawang nak orang panak nih gelem kebus. Babas tuning orang ada bang awak-awak masuk pang tegas tingkat. Ubar. Ubar jani. Ubar. Iya, iya, ubar. Awak ubar. Oke. Ini sana nyago. Iya. Asing. Nah, saya ubar. Kengkeng bene. Oh. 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 Halo, halo. Gawat. Kengkeng. Gawat. Yang apa gawat? Gawat. Hah? Gawat. Ini apa gawat? Ah, gawat. Oh, gawat. Bahaya. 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 Oh, bahaya. Ah. Kengkeng. Aduh. Aduh. Weh. Weh. Aduh, yang mana tuh? Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Anjing. Ah. Aduh, aduh. Ah, ada. Aduh, aduh. Aduh. Jaga-jaga, Dek. Kumon, Dek, kumon, Dek. Hah? Oke, oke, oke. Kan rumah bako ring ngejoh-ngejoh nih. Aduh. Kengkeng. Panak nih. Panak nih. Ah, belum. Tawang, itu yang main. Wah, nah. Panakné gelem. Gelem saja. Bos dingin. Ciri-ciriné cara kena corona kanggo. Apa nak coba buat bapa malah? Wé, aku kanggo yén kéné pejalan jadi kanggo nah. Hah? Yang orin. Ini tunas yang ini. Hah? Kanggo isolasi mandiri malu selama 14 hari. Oh, bapa mah dagang nasi nih, minggu, 2 minggu. Isolasi ngoyong di kamar, sing dadi kija-kija, sing dadi kontak langsung, kontak fisik dengan orang sekitar termasuk keluarga. Yén suba ngrasang gejala kebus setelah 14 hari, Hah? Sakit kepala, sakit tenggorokan, langsung ngaba ke dokter. Yén suba tuh 14 hari majalan timbul gejala-gejala. Oke, bapa mau balian ke dokter. Aduh, ini virus, ini virus sing penyakit cetik. Ini, ini. Oke, tahu. Ini melian saja. Nah, kena aja bapa nih. Lan ring ida dané sareng sami, ri sajeroning pandemi sakadi mangkin, élingang, sampunang bengkung, meneng ring puri jero umah suang-suang, sampunang pesu, élingang social distancing, physical distancing, jaga pola hidup bersih dan sehat.